Wel, da ni'n gwneud hyn oherwydd bod cwynion am faw ci, am safon yr amgylchedd yn wbath da ni'n gael yn reit aml gyn cymdogion, bobl sy'n byw yn y sir. Felly da ni'n gwybod bod rhaid ni ddelio efo'r mater. Ac dyma beth da ni'n gwneud rwan, sef lawnsio'r ymgyrch yma efo'r cwmni District Enforcement i daclo'r sefyllfa. Mae gen i brofiad o weithio efo cwmni ac hefyd da ni'n gwybod bod o'r rhoid yr adnoddau ni i daclo y sefyllfa drwy gorfodaeth ac gweithio efo bobl sy'n byw yn y sir, drwy addysgu i wella'r sefyllfa. Os da chi'n bod yn gyfrifol a ddim yn gollwng eich sbwriel ac yn clirio fyny ar ôl eich ci, os gyda chi'n problem. Da ni'n mynd i fod yn gweithio yn agos efo'r gymuned efo aelodau lleol i wneud siŵr bod yn amser ni yn adnoddau ni yn mynd i lle mae'r problemau. Felly, os da chi'n gyfrifol, does a ddim problem a sy'n angen i chi boeni.